Thubulphuh dingin ah Pasian geelna sungah cih, Pasian geelna sungah cih thulu tawh in ah, tua tawh tawmvei sung lungngai khawm leng uh ding. Jeremiah laibu i sim tak ciangin ah hih pen kamsang Jeremiah in ah a na at hi in ah, bu chapter ci ni, a lian 52 bang om in ah, Isaiah khit tak ciangin ah a tam mahmah ci ni, a sau mahmah khat hi in ah, Jeremiah in ah bang tawh kisai in ah na at deuh hiam cih leh Israel mite tungah a hanthotna ci diam, a huaneng piakna, Israel mite in ah Pasian zahtak lo, Pasian deihna tawh kituak a na na nungta lo, na na gamtang lo ahih manin ah, tua ci un Topa lamah kihei kik un ci-a Jeremiah in ah Israel mite a dia a kahna, a kikona, a thumna, a zaw deuh in ah tua tawh kisai in ah na kilim gen mahmah hi. Tua ahih manin ah Jeremiah pen bang ci hiam cih leh kahnehpa ci-a na na kiciamteh hi. A mipihte a dingin na na kap, na na khukdin in ah thu na na ngen den. A mipihte a dingin na na kiko den ahih manin ah kahnehpa ci-in ah, tua khit tak ciangin ah kahla, maw tawh kahla laibu bang zong Jeremiah in ah na at na na hi hi. Lungsim kitamzan in ah a mite i siatna teng ngaihsun in ah Topa maipha bangci bang na zong kik thei ding, Topa lamah bangci bang na kihei kik thei ding ci-in ah a mite a dingin ah vei lua ahih manin ah a kahkahna hangin ah amah pen kahnehpa cih zah dongin ah a na kiciamteh na na hi hi. In ah hih Jeremiah laibu pen BC 627 hun panin ah BC 586 hun sung kikal a thupiang hi. Tua sunga thute ki-at hi ci-in ah na kiciamteh in ah, tua hun sung pen kum bangzah kai hiam cih leh kum 40. Jeremiah in ah Israel-te a dinga na a sepna, kam a sanna, a thuhilhna, a thugenkhawm hun sung pen kum 40 sung na na kai ahih manin ah, pawlkhatte in ah New Moses na na ci uh. Mosi dan mi thak khat zah dongin ah na na kiciamteh hi. Bang hang hiam cih leh Mosi in ah Israel-te pen Egypt gam panin ah Canaan gam lam a zuat uh takteh sehnel gamah kum 40 sung na na zatpih hi. Tua pen Mosi i makaihna hi. Tua mah bangin ah hih Jeremiah in ah zong a mite Babylon gamah sal na na tangin ah, tua hun sung teng, tua pan ah Babylon saltanna pan ah kileh kik a Topa maipha a zon theih nadingah a kikona, na siatna pan ah kihei un la Topa lam nga un ci-a a kahkahna, a kikoko hun sung ahih manin ah tua zong pen kum 40 mah na na sawt hi. Tua ahih manin ah Mosi dan mah bangin ah na na kiciamteh liang hi. Hih Jeremiah laibu sungah key verse ci-in ah, a tang a thupi deuh a kiciamteh thum khawng om in ah, khatna bang hiam cih leh Jeremiah a lian 1 a neu 5-na hi in ah, Jeremiah a lian 1 a neu 5-na bang ci hiam cih leh, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong teel khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin nang kong koih khin zo hi, ci-in ah Pasian in ah Jeremiah a teelna tua kammal na kigelh hi. Tua ciangin ah key verse khat mah bang kiciamteh hiam cih leh Jeremiah a lian 17 a neu 9-na ah bang na gen hiam cih leh, na khempeuh lakah lungsim a khem hat pen hi a ci. Na khempeuh lakah i lungsim pen a khem hat pen hi a ci. A kisia pha mahmah ahi hi ci. Kua in lungsim thei zo ding ahi hiam ci. Hih zong pen key verse khat a kiciamteh hi in ah. A thumna bang hiam cih leh den a chairman pan hong sim Jeremiah a lian 29 a neu 10-na le 11-na hi in ah, tua a neu 11-na hong sim leng in ah, bang hang hiam cih leh Topa in ah kong ci in ah, mailamah lametna kong piak ding, note siat nading hi loin na nopsak nading uh geelna ka neihnate kei bekin ka thei hi, ci in ah. Hih Lai Siangtho munte pen Jeremiah Lai Siangtho sungah, Jeremiah laibu sungah a thupi deuh in ah a na kiciamteh na na hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih a key verse hih thum teng lak panin ah tua a tawpna a maw tawh, 29-na, a lian 29-na, a neu 10 pan 11-na tua bulphuh a gen nuam hi hang. Ahi zongin ah a neu 11-na bang ci hiam cih leh, mailamah Pasian hong piak ding lametna, Topa na lametna hong pia in ah tua lametna pen na siat nading uh hi lo, na hauh nading uh, to prosper maw tawh, na hauh nading, na lawhcin nading uh hi ci. Tua Lai Siangtho mun en ziau lehang in ah, Bang hiam, i ngaihsutna khat, aw, tua i haksatna pen tua dan tua dan hi ci-in ah zong na kingaihsun thei. In ah ahi zongin ah hih tua kammal hong pai nadingin ah tua ma a thu pawlkhat na om hi. A lian 29, neu 10 le 11na a ki-at theih nading ci ni. Jeremiah in ah tua kammal a zat theih nadingin ah a thupi mahmah na om in ah tua pen a lian 28na a neu 2 pan 3, 4, 5 teng simsuk le hangin ah tua lai munah na kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian geelna sungah cih thulu nuai-ah a neu in ah bang koih nuam ka hiam cih leh Pasian geelna sungah shortcut om lo hi ci. Pasian geelna sungah phiatlan om lo hi cih tua thu masa na gen nuam hang. Tua pen koi mun ah kimu hiam cih leh a lian 28 a neu 2na le 3na sim leng in ah, vanglian Topa Israel mite Pasian in hong gen in ah, Babylon kumpipa vangliatna ka susia khin hi. Thumna ah, kum nih sungin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in hih mun pan lakhia in Babylon khua a puak Topa biakinnpi sunga beelte hih munah ka la kik ding hi ci. Tua a genpa pen Jeremiah hi lo in ah Hananiah hi. Hananiah in ah tua kammal na zang in ah, bang hanga tua kammal zang hiam cih leh Babylon te in ah Nebuchadnezzar in ah Judah gam hong teng paite ci ni. Hong zawh tak ciangin ah ulian makai hon khat a vek hua bel hi lo. Hon khat Babylon gamah na paipih in ah, tua ciangin ah tua biakinnpi Solomon in ah a lamsa Jerusalem biakinnpi sunga ngunhai, khamhai, van manpha tampi tak zong na paipih, Babylon gamah na paipih hi. Tua bangin a om takte tua a cian lai mite in ah lungkham lua uh. Cik tak ciangin ah tua saltang teng ciah kik ding hiam? Bang hun tak ciangin ah hih Solomon biakinnpi sunga van manpha, van thupite hih munah ngah kik ding hiam ci-in ah mite in ah lamet bei a, thum a tau a a om laitakin ah kamsang a kici Hananiah in ah bang ci hiam cih leh, patau kei un, kum nih sungin ah Nebuchadnezzar in ah a laksa van manphate hih lai munah hong koih kik ding hi ci-in ah na gen hi. Tua pen Jeremiah hi lo in ah kamsang Hananiah hi in ah, tua thu a gen takte Jeremiah in ah bang na ci hiam cih leh, thakhat thu in ah ci, tua pa in ah thu a gen laitakin ah thakhat thu in ah mihonpi mai-ah, uliante mai-ah Jeremiah dingto in ah ci in ah, hiah a neu 5na ah, tua ciangin Topa biakinnpi sungah dingin a om siampite le mi khempeuh a om kim laitakin keimah Jeremiah in ah ci, Hananiah ka hopih a ci in ah, tampi tak na gen suk in ah, a neu 15na a tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Jeremiah in ah mipi mai-ah Hananiah na tai in ah na samsiat hi. Bang kammal na zang hiam cih leh a neu 15na ah, Hananiah kiangah na ngai in, Hananiah aw, Topa in nang hong sawl lohpi hih mite zuau thu na umsak hi ci. Judahte Babylon gamah saltangin ah a om uh takteh suakta nuam lua uh, lamen mai a, a beisa a nuntakna uh ngai kik lua uh ahih manin ah, bang hun tak ciangin ah nuamsa in ah nungta kik thei tam maw ci-a lametna a neih laitak un ah kamsang a kici Hananiah in ah, kai lo ding hi, lau kei un, patau kei un, kum nih sungin ah i gam hong ciah kik ding hi, hih lai munah hong tung kik ding hi ci-in ah a thugen pen Jeremiah in ah bang ci hiam cih leh, na zuaupi hi ci-in ah deihtakin ah mi mai-ah na kawk hi. Nang tua bangin ah Pasian sawl lohpi zuau gen na hih manin ah a sawt lo na si ding hi ci-in ah samsiat ahih manin kum khat sungin ah tua kamsang Hananiah pen na si hi. Tua ka gen, tua i gen nop in ah bang hiam cih leh Pasian geelna sungah phiatlan om lo ka cihna in ah, shortcut om lo i cih nopna in ah, Pasian in ah geelna a na nei khin ahih manin ah tua Israel mite a lungnop theih pak nadingin ah kamsangpa in ah ama lungsim thusuak tawm a na gen tak ciangin ah tua pen Pasian heh hi. Pasian geelna sungah i kalsuan laitakin ah, i nuntakna i kalsuanna sungah Satan in ah tua Pasian geelna pen na na susia nuam, Pasian tawh i kizopna, Pasian sungah i kingakna pen na na dausak nuam, hong lampialsak nuam ahih manin ah khemna tuamtuam hong pai thei hi. Tua ahih manin ah hih sumbawlte bang ahih leh hau nuam ahih manun ah phiatlan, hau pai theihna, mawngkhu lan tawh tua lampi kizong. Na khat peuhpeuh pen ama i step by step a a pai tak ciangin ah picing pan na na hi. Ahi zongin ah Hau baih nuam lua, siam baih nuam lua, ziang min pha baih nuam lua, minthang baih nuam lua cih dan a phiatlan i tot nop tak ciangin ah tua in ah Pasian geelna tawh na kilehbulh kha leh i nuntakna sungah lauhuai dinmun hong tunpih thei na na hi hi. Tua ahih manin Pasian geelna sungah hun tomno cih hi tuan lo in ah, hun sau thei, hun tom thei ahi zongin ah phiatlan om lo hi cih pen hih Hananiah i nuntakna panin ah kimu thei hi. Hananiah bangin ah tu laitak i nuntakna sungah kamsang zuau thei zong kiza thei. Kamsang ahi sese lo hangin ah hong lawp paksak thei ci ni. Tha hong ngahsak gawp pak thei. Ahi hang tua in ah Pasian geelna na na hi khol lo ci zong om thei hi. I minam sung mahmah tu laitakin na ngaihsun le hangin ah i minam sung kisia, haksatna lianpi tak i tuah laitak hi. Hih bang hun sungah tua dan Hananiah dan a kamsang, zuau thei kamsang pen hong tam mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah pilvanghuai mahmah hi cih kiphawksak nuam hang. A nihna ah bang gen nuam hiam cih leh sub point nihna ah Pasian geelna sungah a hun om hi cih, tua gen nuam hang. Tua Pasian geelna sungah a hun om cih ciangin ah tua kamsangpa Hananiah in ah tua bang thu a gen takteh Jeremiah in ah, Hananiah aw, zuaupi, Pasian sawl lohpi gen na hih manin ah a sawt lo in na si ding hi ci. A sawt lo in ah kum khat sung na na si pah hi. Tua khit tak ciangin ah Jeremiah in ah a mite kiang bang ci hiam cih leh Babylon gam a saltang a tung khinte kiangah a neu, Jeremiah lian 29 a neu 4na 5na bang ci hiam cih leh, amau saltang a om in ah mipite na ciah kik pah ding cih lamen a om laitakin ah kamsang Jeremiah in ah inn lam unla a sungah teng un ci dihdih hi. Dena pan ahih leh kum 2 bek. Ahi hang Jeremiah in ah bang ci hiam cih leh inn lam unla a sungah teng un ci. Tua ciangin ah huan bawl unla a sungah na cing un. Pasal nei un, mopi unla mo kha un, zipi unla mo kha un. Kiam kei unla pungto un ci-in ah Jeremiah in ah na hanthawn. Bang hang hiam cih leh Jeremiah tungah Pasian in ah a geelna na na pulak hi. Tua Jeremiah tungah a geelna pen a neu 10na bang ci hiam cih leh kum 70 khit tak ciangin hih lai mun panin kong lakhia kik ding hi ci pan hi. Halleluiah. Pasian geelna a hun om hi. Hananiah in ah kum 2 sungin ah tung kik ding a cih takteh Jeremiah in ah heh lua mahmah ahih manin na samsiat na na si hi. Pasian i geelna pen khat veivei tak ciang kitel zo lo hi. Ahi zongin ah bang ci hiam cih leh Pasian in ah note siat nading ka geel kei hi. Na hauh nading uh, na nopsak nading uh ka geel hi ci. Ahi zongin a geel hang kihau pah sap lo, mate, kilawhcing pah sap lo. Bang hang hiam cih leh Topa in ah hun nei hi. Ama timing tawh hong paipih ahih manin ah tua Topa timing, tua Topa hun pen i ngak siam ding nakpi takin a thupi hi cih a thu nihna gen nuam hang. Tua ciangin ah a thu thumna bang gen nuam lai hiam cih leh Pasian geelna sungah haksatna kikantan hi. Hih Pasian geelna pen kum 70 sung hi. Saltang a om uh hi, nuamsa lo, haksa gim mahmah uh hi. Ahi zongin ah Pasian geelna ahih manin ah kum 70 a cin takteh Topa in ah honkhia kik veve. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian geelna hi mah ve aw ci-a ei mahmah zong i theih hi napi-in ah kimu pah lo hi. Denin ah teci panna za hi hang. Tuma kum thum lai-ah thungetna a lamet mahmah hi. Pasian geelna hi inteh ci-a amah zong a lawm mahmah hi. Ahi hang kum 3 khit takteh tua Pasian geelna pen mitmuh a hong tung pan na hi. Israel-te nuntakna hi leh kum 70 khitteh hi pan dildial hi. Tua sungah bang hang hiam, bang hanga hih zah dongah Israel-te in ah kum tampi sung saltangin haksatna ngah thuak kha uh hiam cih leh Topa na na nungngatsan kha uh hi. Topa lamah na na tai lo uh hi. Tua manin ah Jeremiah in ah bangbang ahi zongin ah Israel-te uh Topa lamah kileh kik un. Topa lamah kihei kik un. Na kihei uh leh kum 70 khit ciang Topa in ah hih lai munah puak kik ding hi ci-in ah Jeremiah in ah tha na na pia hi. Tuni-in Topa geelna sung ahih hang a nuam a kipai pah hi lo hi. Pajero tungah kituang a kipai pah hi lo hi. I phutkhak ding, i totkhak ding suanglak, linglak tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah lungkia lo ding hi hang. Topa bek mah mitsuan ding hi hang. Hananiah bangin ah hong lawpsak thei pak thute tungah kinga kha kei ni. Topa in aw ka nuntakna sungah bang deihna ahi tam maw? Ci taktakin ah thu ngen in ah Topa maipha mah zong peuh leng a hun a cin ciang Topa in ei dingin ah a hoihna, ama gelsa a hoih pente mah musak veve ding hi ci. Tua thu thumna a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a lina a tawpna bang om lai hiam cih leh, hih lai munah a neu 11na, bang hang hiam cih leh Topa in ah kong ci in ah, mailamah lametna kong piak ding ci. Lametna kong piak ding a cih ciangin ah, Mang Lai Siangtho NET bangah hi leh bel, future filled with hope ci in ah, lametna a dim ci hi maw. Ahi hang, Lai Siangtho mun dangte ah bel lametna ci ziau in ah, Pasian in ah tua lametna a piak ding pen a hawmpi lametna hi lo in ah, a dim ngiat mah tawh. Ei a dingah phattuamna om ding, i nuntakna sungah kikhangkhanna, phattuamna, noptuamna i ngah theih ding lametna, tua pen Topa in ah gelsa a na nei na hi gige hi. In ah hih a tawpna kong, i khup ma in ah, kei zong beisa tam veipi hih teng ah zong gen zel khin ing in ah, teci panna ka neih zel mah bangin ah, 2016 in ah hih lai munah kitung, Korea kitung in ah, ei lametna hi leh bel kum 3 sung Korea sang kha dingin ah, ciah dingin ah, tua sungah taihkhan khat kilei zo leh, Langkong ah taihkhan khat kinei zo ding cih pen i gelna hi photphot a i pai mah maw. In ah tua tawh kipai in ah, ahi zongin ah, hih lai mun ka tun takteh, sang kah, kal khat ah ni nih kah in ah, ni li sung na sem, ni thum sung na sem in ah, zingsang nai 8 le lang pan nitak nai 8 le lang na sem. Tua khit takteh OT ci in ah, nai 2 bang sem leh. Tua pen OT hi pan. Nai 10 le nai 2 sep khit tak ciang, nai 2 i sep pen OT ci dan hi in ah. Tua kha sung, tua ni tha pen 60,000 tung zo lo hi. Ko sep tung a. Ya, Pu Lalte nawn a sep khitna Sia Muante tawh hi in ah, Sia Piang tawh. Ci dan hi in ah, tua kawmkal ah kha nih, kha thum sep khit takteh kei bang accident a si dektak in ah, nasepna sing in ah, hih kongkhakte lam veng kha in ah, ka tal ka liang khat kha, kha thum sung inn pi ah om, ka veilam in ah na sem zo lo, kuang na leng kisawm zo lo, an na leng hoihtaka veilam tawh kine thei lo. Zan peuhmah thal lup in ah i veilam kinga thei ngiat lo. Na tua dan a inn pi ah om. In ah tua khit ciang nasep zong kum khat sungah company mun sagih laih. Hi pah. Tua company mun sagih laih in ah, tua sungah kha nih nasepna kha sung ngah lo. Tua ka sep uh pen zan nasep. Nitak nai 9 pan zingsang nai 9. In, a duai ciang a ngaihsun in ah, ei ngaihsutna hi leh bel, kompakna sang kah dingin ah, tua kawmna sem dingin, sum hon khat tawh kiciah ding, Kawlgam ah, a Pasian nasepna zom ding cih pen, ei vision hi, ei gelna hi. Ahi hang hih teng ka tun tak ciangin ah, tua, ei gelna tawh, na na kitong sel hi mahmah, na na kilumlet in ah, haksatna tampi tak kipukha tawh. Nasem khempeuh lakah, ko nasepna pen, a timing sau pen, kha suk tawm pen. Sang kah khempeuh lakah ko sang gamla pen a mun. Zingsang khuavak mai tan pai khia hi lian. Sia Kampi tawh, U Lal Bawi tawh. Ina Dika tawh. Tua ciang ka sang sum zong ko sang, sang sum a tam pen hi. Tua lai na teng 20 le teng khat le 43,000 kipia. Tua lai a lawmte tu teng 20 a pia om lo hi. Ka sang uh a gamla pen, sang sap a tam pen. Na ka sepna uh la, nasep timing sau pen, sum tawm pen. Kum khat a company sagih laih hi pah phot. Ina, sum bel a kinei lo. I ci zong na, sum zong kinei lo. Tua ciang sang sap la tam. Ina sang sap la pia zo lo. Ka kikhopnate kiangah khat vei huhna ngen. Thu ngetsak nung cihna ina sum hong pai lo. Ina, amau bel, deihtakin ah Pasian um in ah hi leng in ah ci-in ah, ahi hang i kisap mahmah takteh a sum hong pai lo tak ciang a, bai a, ei lam pan a zong i lamet hong bei e. In tua dan a kum khat sung phuto in ah, ahi zongin ah a kum nihna tak ciangin ah Pasian in ah bang lampi honsak hiam cih leh, full scholarship semester nih ngah, kum nih sung, kum khat ai mah semester nih ai full scholarship ngah in ah sum pia kha nawn lo. In tua panin ah nasepna zong a lem zaw deuh ci ni, laih mun nawn lo. Laih mun nawn lo in ah, tua ka sepna mah uh ah sem to suak thei. Ci dan hi in ah, khat veivei ciangin ah, en hih lai mun ah i tun tak ciang kisenpi pah ding, a lawhcing pah ding, i nasep khawng, sum khawng kikhol pah ding kisak a. Ahi zongin ah tua na na hi khin het lo. In ah, ahi zongin ah tua lai a, ka gen thei zel khat bang hiam cih leh, zan na sem in ah, kha li sung zan, sun le zan kikhek zel a na sem in ah, Nipi ni zingsang nai 5 le lang a nasep khawl. Tua ciang nai 6 a lum in ah, nai 8 a tho. Ina ka kikhopna biakinn ah, Korea biakinn ah pai kikhawm. Tua ahih man ciang hi a ZCF ah paisuak kikhawm ina. Tua ciangah a zing ciangah sangkah, sangkah tuah takteh nai 7 pana ciah suak ina zan na sem suak. Ihmu lo a na kisem suak thei zel ina tua dan a om ina. Tua teng ka ngaihsut kikkik ciang ina haksa mahmah tawh kibat hang ina Topa na hong na sinsinsak na na hi cih pen phawk semsem in. Ina Pasian na gelna bang na nei dimdiam hong puksisak sam lo. Ina mi mai a zong a maizum lo a Topa na hong koih lo. I kitangsak hun a, i kisapna zui a Topa na nong na sik to, nong na tonpih to ina. Ka sang bang uh hileh MTh pen lawmte kum 2 ta hi na, ei ko pen kum 4 kah thei. Ina kum 4 kah kha hi pa. Ina thesis kum 2 sung at i ngiam ngam sa pa le. In sang sa pa kua tam pen hi ina. Pasian ina tua dan a lampi kia ding ina a hoih pen hong gel toto sa. In tuna Korea om pen kum 7 bang hong hi ta maw. In Jubilee kin Jubilee a kikham thei dekdek hi ta ina. In bangmah nih lam i neih tuan lo hang ina i masuan ah ei gelna bang a pai lo hang Topa na ei a ding ina a hoih pen na na gel veve hi cih pen gen nuam ing. Tua sungah a thupi a bang hiam cih leh ei le Pasian i kizopna nakpi tak na thupi hi. Ihmut suak mahmah, ihmut loh hun, ihmut lo a zingsang tho suak a biakinn pai, ihmut lo a paisuak a i sang kipaisuak hi. Tua i maban khat pen citak takin a na na sem peuh leh Topa na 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 ciaptehsak veve hi. Tuni na Topa maipha mah zong ding hi hang. Gim mah hang, tawl mah hang. Ahi zong Topa gelna sungah a kalsuansuan i hih manin ah tua Topa gelnate, ei a dang koihsak lametna, a dim lametnate i muh theih nadingin ah ei le Topa i kizopna pen kipsak ding hi hang. Ei tha tawh tung zo lo hi hang, ei tha tawh gual zo lo hi hang. Tua ahih manin ah Topa sung mah ah thasan in ah Topa mah mitsuan ni. Tua ahih manin tuni in ah i gen nop in ah hih 2023 kum sungah a beisa sungah i tuahkhakte, i phutkhakte ngaihsut leng in ah i lungdam koh ding tamzaw ding hi. I haksat hun a tam hangin ah i lungdam koh ding tamzaw ding hi. Topa hong tonpihnate lungngai kik ding hi hang. Nungin ah zong khatvei gen khin hi hang. Tua ahih manin ah hih Topa gelna sungah i kalsuanna sungah a masa in ah phiatlan om lo hi. Phiatlan om lo hi. A tungthakte in ah kitel hi mah ta. Ei a pawlkhatte tu laitaka hih lai mun tungthak a tamzaw senpi hong sa in, na sem in ah na sep zui a sang sum nong pia zo pah in, ko hun lai tawh, kei tawh ka kingaihsut tak ciangin ah no tua haksa na sa phial zong un ah, no a bel kei a sa awl zaw le kilawmsak kong hi. Bang hang hiam cih leh kei haksat zah in ah, kei bang damlo khat hun sung damlo in pia ki-om in ah lawmte khat bangin ah na sem ve, an beisak lo mawk kici lai, an ne laitak ah maw. Nuam gawp sam lo in ah, amah bel om nawn kei in ah, cih dan in. Tua dan ciang kam kiza lo ei tengah maw taw. In ah i nek bangbang kine khawm in ah, ahi zongin ah Topa maipha mah zong ni. Nuam i sa a hamsa i sa zongin ah Topa sungah kip in ah Topa mah mitsuan peuh lai in ah Topa na ei ding ah hoih pen gelsak ding hi. Phiatlan om lo hi. A nihna bang hiam cih leh Topa gelna sungah a hun om hi. Tua a hun ngak siam ding hi hang. Tua ciangin ah Topa gelna sungah haksatna kikantan hi. Haksatna kikantan i cih kammal dangin a gen le hangin ah Topa gelna sung kalsuanna pen nuam den lo mah ta. Nuam den lo hi. A senpi den kihi lo hi. A kilungdam den hi lo hi. Ahi zongin ah a tawpna Topa i a dingin ah lametna nong koihsak a, tua lametna in ah i siat nading hi lo hi. I hauh nading, i lawhcin nading in ah Topa na gelna a nei ahih mah bangin ah tuni in ah Topa gelna sungah lungnuam a, amah mitsuan a, a kalsuan zo dingin Topa in mimal kim takin thupha pia ta hen. Lungdam mahmah le, ci pen pa tawh hun a kik ni.